membru Parlamentu Nasionál rekomenda ba governu atu halo mudansa ba grau IPB husi diploma ba bacharelatu. Liuhusi plenária segunda-feira ne'e, deputadu bankada PD, Manuel Noronha dehan, durante ne'e estudante sira husi Institutu Politékniku Betano preokupa ho grau ne'ebé institutu atribui ba sira, diploma 2 de'it, ne'e difisil ba sira atu kompete iha vaga ruma. Tanba realidade, maske estudante barak mak finaliza ona sira-nia estudu husi IPB, maibé labele partisipa iha konkursu públiku nian, tanba la preenxe kritériu hodi Komisaun Funsaun Públika. Nune'e nia husu ba ministériu relevante atu buka mekanizmu ruma oinsá mak bele halo mudansa ba grau refere. Atu konkorre iha vaga ruma, tanba ita-nia nasaun Timor-Leste grau edukasaun nivel ki'ik liu maka diploma 3 ou bacharelatu. Ho ida-ne'e maka alumnu sira konsiente katak mezmu sira kaer ona sertifikadu, maibé la iha dalan atu kompete, tanba la preenxe kritéria maka fó sai husi Komisaun Funsaun Públika ba vaga sira. No IPB hanesan institutu públiku ne'ebé mak hamriik iha tinan 2017, no hetan ona akreditasaun husi governu, maibé sei mantein nafatin ho grau edukasaun diploma 2. No la iha mudansa, i ida-ne'e difikulta tebes ba estudante sira-nia futuru. Ho ida-ne'e husu ba Vise-Ministru Asuntu Parlamentár atu enkamiña hela ba parte relevante no governu atu halo mudansa ba ida-ne'e para atu nune'e labarik sira remata husi estudu ne'ebé mak iha IPB bele iha posibilidade hodi konkorre. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Aderito Hugo hatán, governu rejista preokupasaun ida-ne'e no sei diskute iha proposta lei baze ensinu superiór. Haree ba atu rezolve kestaun ida-ne'e, agora Ministériu Ensinu Superiór submete mai iha Konsellu Ministru dekretu-lei ida ba lei baze ba ensinu superiór nian, ne'ebé atu haree mós kestaun ida-ne'e, atu fó resposta konkreta ba sira-nia preokupasaun, señór deputadu Manuel nian, Manuel Noronha nian, ne'ebé atu kona-ba estatutu D2, diploma ne'ebé ke IPB iha, iha Betano, ita hatene katak Universidade Nasionál Timor Lorosa'e iha de'it ninia nasa ida maka filiasaun ida maka IPB Betano, la iha tan iha Sofia. Entaun, ami rejista asuntu ne'e para haree took se bele haree, bele prevee mós iha lei, proposta de lei baze ensinu, lei baze ensinu superiór ne'ebé agora iha Konsellu Ministru, sei haruka ba Parlamentu para ita haree katak oinsá atu regulariza institutu superiór sira, ensinu superiór sira ne'ebé iha, hanesan kazu IPB nian ne'ebé ke depois sira hetan diploma 2, la konsege absorve iha kampu de traballu, iha setór iha edukasaun. Enkuantu totál estudante ne'ebé gradua ona husi Institutu Politékniku Betano hamutuk 401. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.